Markham. Ngait pilayo snow sipang kasnong Markham. Ka Markham kade kasnong kabadan haga district West Khasi Hills haga block Marthong Piyaj na Shillong pila poya kasnong Pynshai na kasnong Pynshai tang kumba 10 kilometer piyaj sa kaliang kadiang na kato ka jingking ba itanat ba pinrong sa kaliang kadiang pinpoy siya kasnong tinong ba pada din kata tang kandiat minute pinpoy siya kasnong Markham. Ang scam ba ya kane kajaka Markham on sa development kum kaway na ki tourist spot kapo Mekalaya. Hadu katno kidon kini kilho ki ba itanat hadu kata-kata badladon baya pensiriam ya kane ya kini kilom ki badan hang Markham ada bipe ka landscape juga kum kilom ki badan ko Switzerland. Dia namar kata ngada kerpat epi ba lakum no lada pimio bunsian rusi siam pide banyo bet banman sungai ya kane kajaka di kapor kababaha e bapinwan hang ni kadai nadu banai September Oktober bat hadu siteng jung banai November adin kata ka jingjir ngam jung kini kilom kan talong no lam sau betu lang kin nom long dirngam hasu kum kilom mentang idon ha ka dai tarik jung banai September senam arjan arpo abi ke jingjir ngam kanang biang ha dia nomor kata kerpa depi ba la dalong kabala pidi banwan jingo sisian ya kane kajaka kabadan sya kiniki Tanjung West Khasi Hills. Te parlok kumbang along ipi agan eksong Markham adu kanu kalong kabai tenat te adu mut keren ni air langsung te jingi tenat ni jaka ki surok ki wanra e karoi kapar ki ong surok kadai keputlum jong karoi kapar mo rei akan eksong tai jingdon ni tai surok ni kemukan sning dor na kandiat dia ka kemarin pese tai dai siar bahap iong balada telun nang ni na po Markham Pynshai district Southwest Khasi Hills na West Khasi Hills ino filas mas air pe kita gilom sa West jongi ya ki tai kilom yang ki dom kita kidom rit kidom nak mentah kasih kendir rekam dum lo rida di bangiwan agak por baka syai vaksin benengam mesmerizing nomor kata takkan niswa di bangai